Dia menghantar anaknya ke dunia. Saya adalah orang yang kekurangan tentang banyak perkara dan mempunyai banyak kelemahan. Dan saya sangat tua, tetapi saya sangat bersyukur melihat Tuhan bekerja semasa saya melawan Bolivia dan Honduras. Orang yang memandu kereta saya memberi kesaksian di dalam kereta. Bagaimana saya bertemu dengan Yesus, walaupun telah menghadiri gereja dalam masa yang lama. Saya selalu tersesat dalam dosa, dan Dia menemui bisi berita baik dan memberi kesaksian tentang bagaimana Dia menerima pengampunan. Apabila saya bertemu dengan sesiap saudara saya di sini dan Presiden Honduras, Presiden Bolivia, saya sangat berterima kasih apabila mereka mendengar kepada saya dan menerima Injil. Walaupun mereka sangat sibuk dan berpangkat tinggi, saya sangat bersyukur ketika mereka mendengarkan pertuturan saya dan menerima Injil di dalam hatinya, walaupun saya hanya orang biasa. Bagaimana ini boleh melakukan? Saya sebenarnya tidak sibuk apabila saya balik ke Korea selepas perjalanan penginjilan ke Afrika. Semasa saya datang ke Bolivia, saya terus berbatu. Semasa saya berada dalam kapal terbang, saudara-saudaranya mengucapkan terima kasih kepada saya sewaktu saya melawat ke Bolivia kali ini. Saudara-saudaranya memberi puyuh untuk saya, dan ialah sungguh sedap. Jadi saya tidak makan makanan saja, saya makan puyuh, 9 puyuh. Saya tidak dapat tidur nyenyak. Jadi saya tidur sekejap pada waktu siang. Tetapi saya sangat bersyukur kerana orang-orang menerima berita itu dengan sungguh-sungguh. Hampir 1,000 orang mereka mendengarkan firman Tuhan dengan teliti. Pengajar-pengajar bergili-gili memberitakan firman setiap waktu beberapa jam sehari. Saya lihat itu, saya berpikir adalah negara lain seperti ini. Presiden dan menteri bekerja sepenuh hati untuk Honduras dan Bolivia. Terdapat banyak dosa yang berbagai dan besar di negara ini. Ada juga yang berlompat, tetapi orang-orang itu sangat sejati. Bagaimana orang seperti saya datang ke sini untuk memberitakan Injil? Saya tidak tidur pada waktu malam kerana saya sangat bersyukur kepada Tuhan yang menggunakan orang seperti saya yang tidak nilai untuk menginjil. Sewaktu mereka mendengar Injil, mata mereka bersinar, dan ketika itu saya meminta mereka memberikan kesaksian. Mereka bersaksi tanpa batas. Mereka semua orang bahagia. Saya benar-benar letih dan sakit, tetapi saya sangat bersyukur. Saya bersyukur Tuhan berkati mereka dengan menyadari Injil. Tuhan datang untuk menyelamatkan kita, bukan untuk mempisahkan. Mereka tidak mau pulang kerana mereka ingin terus mendengarkan Injil. Saya melihat mereka duduk bersama dan berbual tentang firman Tuhan. Keesokan kami akan pergi ke Paraguay. Saya dengar ada denggi di Paraguay. Tapi saya tidak dapat menyatakan berapa banyak bersyukurnya saya kepada Tuhan kerana Tuhan menggunakan saya yang penuh kotor yang jahat dalam hati dahulu untuk menyelamatkan jiwa, dan Tuhan mempersiapkan segalanya. Bolivia ialah negara yang sangat indah. Ada gunung, ada hutan, ada
alamnya sungguh indah. Sebelum kita datang, dikatakan bahwa cuaca sangat panas. Cuaca panas seperti orangnya tercekik. Tapi Tuhan bantu kita tentang cuaca. Jadi sekarang saya merasa sejuk. Sekarang di sini. Tuhan, adakah terdapat bangsa seperti itu? Kami mengatakan bahwa kami akan berkemah selama 2 hari. Tapi saya ingin membawa seminar selama 5 hari. Ada beberapa orang yang sangat cantik di sini. Dan tentunya ada yang bersikap buruk dan ada yang salah. Saya ingin berbawanya ke Korea untuk menunjukkan perkara-perkara indah dari Korea dan untuk berkongsi rahasia Injil yang besar di dalam hati saya. Dan saya ingin berbuat penginjil untuk menyebarkan Injil ke seluruh dunia. Saya berada di bandar kedua, Santos Cruz, dan ianya sangat hebat. Bandar ini menyiapkan dewan persembahan yang baik. Namun, ia tidak dilengkapi dengan kemudahan yang baik seperti Korea. Tapi ada pepohonan di sepanjang jalan, bunga-bunga megah, dan senyuman orang sangat indah. Walaupun semua orang ada sama, tapi mereka yang menjadi milik Tuhan mempunyai cahaya di wajah yang berbeza daripada orang lain. Oleh itu, Tuhan memberimu Injil. Ada banyak orang yang hidup dalam kejahatan dan berputus asa kerana dosa. Dan terutama sekali saya memberitahunya bahwa Yesus datang kepada Petrus. Petrus mempunyai kebaikan. Dia mengikuti Yesus sehingga akhirnya malam hari Yesus ditangkap. Tapi dia tidak ikut Tuhan Yesus. Akhirnya dia menolak Tuhan Yesus. Petrus menolak 3 kali. Ketika dia menafikan Yesus, dia dengar ayam berkokok. Petrus keluar dan berkabung. Dia sangat menderita selamanya. Waktu itu Yesus muncul di hadapan dia. Petrus ingin memberitahu Yesus untuk memaafkan penolakannya. Tetapi sebelum Petrus berceritakan kisah itu, Tuhan Yesus balik. Petrus terlalu tertekan. Dia pikir saya bukan muridnya. Bagaimana saya boleh menjadi murid Yesus yang menolak Tuhan Yesus 3 kali? Tidak, saya seorang penjala ikan. Saya akan menangkap ikan. Saya tak boleh menjadi murid-murid Yesus. Saya akan pergi tangkap ikan di lalu Galilea. Tapi malam itu Petrus tidak dapat menangkap ikan, sesuatu ikan. Tetapi pada waktu subuh Yesus datang ke pantai. Adakah terdapat ikan? Tak ada. Menebakarkan jala di sebelah kanan kapal. Dia terlalu banyak menangkap ikan. Petrus berenang kepada Tuhan Yesus. Petrus tidak mengatakan apa-apa dan makan sarapan bersama Yesus. Setelah makan, Yesus berkata kepada Petrus, "Simon anak Yohanes, adakah Anda lebih sayangi saya daripada semua orang ini?" Petrus menolakkan Yesus 3 kali, tetapi tidak dapat menghapus kasih Yesus di hatinya. Dia berkata, "Saya mengasihi Tuhan."
Yesus tidak mengatakan mengapa Petrus menafikan Tuhan Yesus. Yesus tidak berkata, bolehkah Anda berjanji mengikuti saya selepas menolak saya? Iblis mendorong kesalahan kita, menyebabkan kita kehilangan keberanian dan meninggalkan Yesus jauh. Tetapi Yesus membagikan kita untuk mengasihi Tuhan. Kasih Tuhan membuat kita lupa akan kesalahan kita dan Yesus menarik hati kita untuk datang dekat kepadanya. Tuhan Yesus berkata kepada Petrus, gembalakan domba-dombaku. Selepas Petrus bertemu tentang Tuhan Yesus, walaupun dia menyebabkan Tuhan Yesus 3 kali, tapi Tuhan Yesus tidak cakap tentang macam mana dia menyebabkan Tuhan Yesus. Saja dia cakap kepada Petrus, gembalakan domba-dombaku. Kalau Tuhan Yesus tidak datang ke Petrus, dia akan menderita seumur hidup. Dia mesti jatuh ke dalam dosa, lalu terus mengakui kesalahannya. Tapi di Petrus mengerti Tuhan Yesus mengasihi orang seperti dia yang menafikan Tuhan Yesus. Petrus jawab kepada Tuhan Yesus, walaupun saya tidak ada kelayakan, tapi walaupun saya ada banyak kekurangan, tetapi saya boleh memberikan makan kepada anak domba Tuhan, kerana Tuhan bercakap kepada saya seperti itu. Terima kasih Tuhan. Ialah itu hati sangat indah. Walaupun kita salah kepada Tuhan Yesus seperti Petrus, tapi Tuhan Yesus bersih semua dosa kita. Jadi di mata Tuhan Yesus kita tidak ada dosa lagi. Kalau kita tengok diri sendiri, kita mesti jatuh ke kesalahan kita dan kita harus berputus asa. Apabila Anda berdiri di hadapan Tuhan, saya akan mengatakan kepada Tuhan, Tuhan yang kudus seperti Tuhan membuat Petrus hidup untuk Injil selepas membersihkan dosa dia di atas kayu salib. Darah Yesus ialah cukup untuk menutupi semua dosa kita dan dibersih semua dosa kita, ialah cukup. Kemudian dia berkata kepada saya untuk memberi makan kepada domba dan memberitakan Injil. Iblis menurut kita tidak boleh bercakap Injil kepada orang yang lain. Iblis menghalang kita untuk tidak bekerja kepada Injil. Tapi Tuhan Yesus tidak menggunakan orang yang jujur dan pandai. Kita semua orang yang kotor dan jelek dulu. Tapi Tuhan Yesus membersihkan orang yang kotor dan jelek semua. Jadi saya bersyukur kepada Tuhan yang membuat kita menumpukan perhatian kepada Tuhan Yesus untuk Injil seumur hidupku. Terima kasih banyak-banyak.